Oh, mau dua manual. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan membahas Toyota Fortuner 2007, di mana letak nomor rangka dan nomor mesinnya. Tunggu. Cekidot. Oke, ini interior dalamnya. Tipenya Matic. Cukup bersih ya dalamnya ya. Oh, mau dua manual. Nah, untuk nomor rangkanya di sudut ban sebelah kiri di bawah. Nah, itu sudah terlihat untuk nomor rangkanya. Oke, sudah tahu ya teman-teman, di sudut sebelah kiri ban. Oke, kita ulang lagi. Nah, itu dia nomor rangka. Nomor rangkanya pas tepat tuh, kelihatan tuh. Oke. Untuk nomor mesin nomor mesinnya di sebelah kiri juga, sebelah kiri ban. Nah, itu dekat aki ya, di bawah. Oke, tolong lagi. Nah, itu dia dekat aki tuh, kelihatan tuh bawah mesin. Nah, itu sudah dilakukan penggesekan. Ada pensil yang gerak-gerak itu. Oke, teman-teman, sudah tahu ya posisi nomor mesin. Kalau yang di bengkel kan bisa jalan rodanya. Kita ulangi lagi untuk lebih jelasnya. Sudah digesek tuh, itu nomor mesin tuh ya. Oke, selanjutnya nah, untuk menggeseknya lebih enak dari bawah. Kan kita sudah menggesek dari bawah biar lebih cepat penggesekannya. Kalau dari atas susah, tangannya harus panjang. Tuh, kita lihat kayak gitu kalau digesek pakai pensil. Oke, baik teman-teman, ini untuk interior dalam. Cukup bersih ya, cukup gagah di zamannya ya. Terima kasih. Ini dulu.